alcohol. ¿Qué vamos a hacer el día de hoy? No sé. Ingredientes: chicha, y mayonesa. Ingredientes extra: champiñón de polvo, limones y antes de empezar le quitamos la vaina. Ya está listo. Y limoncito. El polvo de champiñón se venció hace 3 meses. Polvo. No, vale verga. Uva. Primera batida. Hermano, parece guasacaca. Le echamos limoncito. Apuñalamos otra vez a la chicha. Echamos. Y le echamos las salsitas. Oh. Batimos otra vez. Echamos en el vaso. Olemos. No. Olemos. No. Dije que bueno. Entonces probamos. Dije probamos. No, pruebo, mamá. Del 1 al 10, ¿cuánto le das? No subas ese video, mamá.